E televidente, awe den studio di Telenoticia nos tin Minister di Turismo, Mister Wendrick Cecilia. Minister, bon nochi, bon bini cerca nos aki na Telearuba. Ta un placer pa tin bo cerca nos di bishita como Minister encarga cu e sector di turismo y transporte. Aeropuerto Internacional Reina Beatriz tambe ta cay bou di e maneho di Minister, pa cual den e ultimo dianan tin informacion cu ta indica cu Minister lo ta deliberando pa haci cambio den e Hunta di Comisario di Triple A NV. Kua ta e komentario di minister enkuanto e ponensia aki ku parlamentario i eks minister di turismo señor Dangui Oduber a trese dilanti? Un felis nochi Ivo, un felis nochi na televidentenan. Pa mi ta mas ku un plaser awe nochi di por kompartí informashon i transparensia tambe ariba e tópiko aki ku ta biba den nos komunidat. Ta asina ku nuebe di aprel nos tabata tin un Algemene Vergadering van Aandeelhouders di cual cu nos a indica cu e vision strategico di e gobierno actual ta continua cu e cooperacion strategico di cu Royal Schiphol Group. Dia dies nos a firma un MOU cu a solidifica esaki, cu ta confirma cu nos ta bay continua cu esaki y esaki ta den implementacion y den negociacion den momentonan aki. Nos ta den e fase cu den e momentonan aki nos ta mañan nos tin un aandeelhoudersvergadering. Den e fase inisial nos a ofresé e Hunta di Supervishon e oportunidat pa nan por brinda nos nan pensamentonan. Nan pensamentonan nos a hiba na mesa na momento ku nos a deliberá ku e representantenan di Royal Schiphol Group. Nos a duna nan partisipashon i mañan nos lo tambe dialogá ariba esaki pa motibu ku nos a sinti ku pa kontinuá ku e koperashon aki bo mester tin un sinergia positivo i nos a sinti ku no tin un sinergia positivo entre Royal Schiphol Group i e Hunta di Supervishon di cual cu lo por afecta e vision cu gobierno tin pa cu esaki. Dispensame, esaki ta un relacion cu a bin ta afecta durante e gobierno anterior entre e Hunta Directiva y Royal Schiphol Group? Sigur, ta tin conversacionnan caba andando, locual cu nos a hereda ta un relacion cu locual cu nan ta cualifica como un impasse. Nos a hereda un impasse, nos a hiba dialogo pa supera diferencia y awe nos ta na un punto unda cu nos tin procesonan di negociacion andando hopi fructifero den beneficio di e entidad Triple A NV y tambe Royal Schiphol Group y nos di nos banda importante ta pa nos yega na un acuerdo cu ta beneficia e entidad di Triple A NV. E ora esey ta significa cu e vision cu minister tin y e gobierno actual tin Eigenlijk no ta e mesun vision di e super di e hunta di supervision di Triple A NV. Anto esei ta nifiká tambe ku mañan e ora un desishon klave tin ku wòrdu tumá pa e hunta aki. Sigur, nos tin ku mañan evaluá i diskutí. Nos a invitá e hunta di komisario pa ta presente den e reunion di aandeelhoudersvergadering. E ta importante pa remarká ku Land Aruba, Pais Aruba, ta 100% akshonista di e entidat aki. Ministerio di Turismo i Transporte ta representá e akshonnan aki. A konboká un Algemene Aandeelhoudersvergadering ku tema pa nos por sinta pa evaluá si e vishonnan ta alineá, sea bo ta kontinuá òf terminá pa bo por sigui ku e ehekushon di bo Mañan un vishon. desishon lo kai? Sigur. Ya kaba tin e desishon aki lo partisip'é òf esaki lo bai durante e reunion? Durante e reunion nos lo hiba esaki, nos lo hiba diálogo i nos lo risibí di nan banda tambe nan pensamentonan i nan preokupashonnan, pero tambe nos lo duna nan e oportunidat pa por trese nan perspektiva tambe dilanti. Esaki ta un posishon polítiko, Minister? Esaki ta un posishon di kual ku ta hunta di komisario konforme statutonan tin e responsabilidat pa supervisá e direktiva, esnan ku ta manehá e aeropuerto, pero tambe tin un tarea hopi kardinal den konsehá e direktiva, pero tambe konsehá e akshonista mayoritario kual ku ta pais Aruba, kual ku ta minister di turismo i transporte. Ta un posishon di konfiansa, pero tin diferente profilnan. Bo mester kumpli ku sierto kriterianan, kualifikashonnan, pa bo por bini na un remarke den un posishon di hunta di supervishon. Den pasado ministernan promé ku tabata tin e kartera aki a hasi meskos. E hunta di supervision na sierto momento, momento ku e minister kambia tambe ta bai huntu ku e minister? Sí, nos por mira un ehèmpel na 2017, na momento ku mi antesesor, parlamentario Oduber tabata na mando, tabata tin responsabilidat, a enviá un karta direktamente na e hunta di supervision di e tempu ei, informando nan pa nan tuma nan retiro inmediatamente. Nos a tuma un approach distinto, kedando den e kuadronan di lei, kumpliendo ku e normanan di Good Corporate Governance, a ofresé nan partisipashon e hunta di supervishon, a duna nan e rèspèt pa nan partisipá den e proseso ku nos lo bai enkaminá i tambe nos ta ofresé nan mañan den e proseso di un aandeelhoudersvergadering e oportunidat pa bini. I kombersá tambe i hiba diálogo i duna nan pensamentu i nan perspektivanan pa ku esaki. Si acaso mañan e decision cay cu e hunta di supervision tin cu bay cas, minister ya caba tin bista riba personanan pa yena e posicionnan aki? Nos tin bista riba algun persona cu ta cumpli cu e profil, pero mañan nos lo tuma un decision ariba esaki. Ta un posicion di cual cu bo tin diferente profilnan, ta personanan cu mester tin cierto cualificacionnan pa bini na remarke pa un posicion den un bord. Ya. Tambe e parlamentario Oduber y e ex minister cu tabata tin e cartera aki a bisa cu minister kier cambia statuut entre nan pa bida largo, pone un persona eynan cu ta lo representa den hunta di supervision cu lo keda eigenlijk te ora cu ya fayesé. Esei ta un di e palabranan, pa bida largo. Dus tin diferente kambionan i ta bai en kontra di e good governance ku minister lo ke hasi. Kiko ta minister su opinion di esaki? Esaki ta kompletamente inkorekto. Esaki na e momentonan aki nos ta indiká ku e ta un ponensia ku no ta kumpli òf ku no ta lokual ku ta korekto. Nos komo aandeelhouder, komo akshonista mayoritario, bo tin e kompetensianan a base di e statutonan di e propio entidat pa hasi sierto modifikashonnan na e statuut. Por ehèmpel, si bo tin un miembro di hunta di supervishon ku ta funshoná optimalmente, ku ta implementá e vishon di kual konforme e statutonan, e vishon general di e entidat ta wòrdu determiná pa e aandeelhouder, pa e akshonista mayoritario, Cual cu ta lanta Aruba, cual cu ta e minister. Ta indica den lianan lar, den lianan grandi, e maneho general cu nos ta bay, cu nos ta bay implementa. Y den e cuadro aki, nos ta keda den cuadronan di ley, e minister, e accionista mayoritario, ta competente pa haci ahustacionnan, ta competente pa delinea e vision cu nos ta bay implementa, y tur esaki ta ancra legalmente den e statuutnan, kedando, cumpliendo cu e normanan di ley, Cumpliendo tambe cu locual cu ta e normanan di Good Corporate Governance. Minister, lo bay haci cambio? E cambionan a wordo haci caba. Nan haci caba? Si, Cuannan ta? si, si, si. E ta e articulo 21 di e statuut cu a wordo modifica cu bo lo por, cu e aandeelhouder por nombra un hunta di supervision y esaki ta voor onbepaalde tijd. Y esaki no ta afecta Bo lo por bisa e akshonista mayoritario, konforme statuto, su kompetensia pa retirá e hunta di supervishon na ten alle tijden, na kualkier momento. Ke men e personanan ku bai drenta awo, e ora ei ta wòrdu, nan ta wòrdu nombrá eigenlijk pa un onbepaalde tijd, pero e minister por kita nan na sierto momento. Un ehèmpel pa por klarifiká esaki, pa pone Na momento ku mi persona no ta responsabel mas, bini un otro minister ku ta enkargá ku esaki. Konforme e statutonan, e kuadronan legal, e ta keda kompetente pa por posishoná den un funshon klave komo hunta di supervishon personanan di kual ku ta di su deskreshon por implementá su vishon. Pakiko e artíkulo aki no a wòrdu implementá den pasado, por ehèmpel pa Minister Oduber? I pakiko awor aki sí Minister ke hasié? Esaki ta un desishon ku nos a tuma, ta un desishon ku nos a komuniká tambe den hunta di komisarionan, tabata den hunta di di bo por bisa aandeelhoudersvergadering, nos a komuniká esaki den tur transparensia, nos intenshon pa modifiká esaki, nos ta sinti ku esaki ta un kambio nesesario pa bo no limitá òf bo por bisa beperkt, limitá den un sierto sentido e posibilidat pa por pone, posishoná un hunta di supervishon ku lo bai karga bo vishon òf na momento ku esaki no òf esnan ku ta forma parti di e hunta di supervishon no ta karga bo vishon mas ku nan por difikultá un transishon. Ya. Un otro punto ku tambe bin dilanti e ultimo dianan aki, Minister, lo ta e e CEO di aeropuerto, si e ta un persona lokal, si e ta un persona den eksterior. Nos sa ku Schiphol Group tin su, ban pone Schiphol Group ya kaba bisa kiko ta nan deseo. Komo Minister, kiko ta Minister su deseo i Minister ta para tras di un yu di tera ku tin e kapasidat pa por dirigí aeropuerto? Sí, dies di aprel nos tabata tin diferente deliberashonnan hopi fruktífero ku e representantenan di Royal Schiphol Group i nos a indiká esaki fuertemente ku nos deseo ta pa mira un lokal asumí posishonnan di liderazgo den e entidat di Triple A NV. Esaki a wòrdu komuniká, esaki a wòrdu ankrá den e MOU ku nos a firma tambe ku Royal Schiphol Group, mi persona, tambe kompañá pa Prome Minister Mike Eman, pero tambe pa Minister di Finanzas Geoffrey Wever, reflehando asina ku esaki ta e deseo di e gabinete, ta e deseo di Gobierno di Aruba pa nos por den e MOU tambe a wòrdu indiká ku nos ta deseá di mira un esfuerso hopi mas aktivo i intenshonal di Royal Schiphol Group den kapasitá i forma nos propio lokalnan pa posishon di liderazgo. Minister, nos tin personanan kapasitá na Aruba pa por dirigí un entidat manera aeropuerto? Nos tin kompletamente konfiansa den nos hendenan, sí. I Schiphol Group, kiko ta nan pensamentu despues di reunion ku nan? Nan tambe ta pensa asina? Konforme, den momentonan aki tin negoshashonnan andando pa ku e Strategic Cooperation Agreement. Den e Strategic Cooperation Agreement, CEO ta wòrdu proveé dor di Royal Schiphol Group. I nos a indiká na Royal Schiphol Group ku nos ta deseá un lokal pa asumí e posishon aki, pero lokual ku ta importante ta ku e entidat di Triple A NV ta funshoná optimalmente, profeshonalmente, konforme standarnan internashonal, pasobra esaki ta e kurason di nos ekonomia. Esaki ta e bienestar general di Aruba, esaki ta e porta na nos destinashon i nos kier mantené un kalidat halto di di aspektonan operashonal, di safety, komersial, finansiero i esaki ta lokual ku ta nos interes. Ya. Awo, Minister, ta bon pa nos splika Aruba i tur nos televidentenan pakiko ta importante pa nos keda ku un bon relashon ku Royal Schiphol Group pa ku nos aeropuerto. Sigur, nos ta mira tambe den e proseso di diálogo tambe ku tin diferente dokumentonan, rapòrtnan independiente, ophetivo ku a wòrdu produsí ku ta siñalá i konkluí ku kontinuidat di e koperashon aki ta den benefisio di e propio entidat. Mi ta duna un ehèmpel ku aeropuerto na e momentonan aki ta eksperensiando un ekspanshon sumamente bunita di Gateway 2030, promé fase, di dos fase, di tres fase. Tur esaki ta rekerí ku bo tin ku atkerí finansiamentu eksterno, internashonal. I tin e presensia di Royal Schiphol Group akinan, tin nan ekspertisio pa guia nos i yuda nos i asistí nos den e proseso di ekspanshon aki, ta trese trankilidat serka esnan ku ta finansiando e proyektonan aki. I esaki ta un di e benefisionan grandi ku nos tin. I Royal Schiphol Group ta aktivo internashonalmente, globalmente, na JFK na New York, na Beijing, na Korea, na Australia. Ta un entidat ku tin un presensia, ku tin un rekonosimentu mundialmente i mi ta sigur nos rekonosí pa nos standartnan haltu di maneho di aeropuerto, sigur e koperashon aki ta den benefisio di nos tur. Ya. Minister, nos a papia hopi di aeropuerto, pero tin otro diferente hunto di supervision ku tambe ta kai bou minister su kartera. Tambe e mesun paso aki lo wòrdu hasi, ke men lo mira kon e vishon di nan ta i si e vishon ta kuadra ku minister lo keda ku nan i si no nan lo tin ku bai pa pone hendenan di minister su konfiansa? Sí, e ta un proseso unda ku bo lo mester restrukturá, unda ku e vishonnan no ta alineá. Na momento ku bo tin un entidat ku e gobièrnu nobo den su programa di gobernashon a diseñá i a implementá un vishon, un liña di pensamentu nobo, na momento ku esaki wòrdu bo por bisa dificulta, e ta bira dificil pa bo implementa esaki of no tin alineacion ariba vision, bo lo mester haci un restructuracion y restructura pa bo por continua cu e ehecucion di bo vision. Ya, kedando riba e mesun topico aki di ata, considerando e situacion na Merca, Minister ata anuncia cu lo compensa turismo Mericano cu otro mercadonan si en caso e mercado Mericano wordo afecta. Kon minister ta wak esaki tanto pa ata komo tambe Triple A i industria turístiko? Sí, sigur. Esaki ta un punto ku a wòrdu diskutí ampliamente. Nos ta mira ku tin diferente desishonnan ku ta wòrdu tumá den e merkado mas importante pa Aruba, kual ta e merkado merikano, norteamerikano, ku lo por tin reperkushonnan pa nos turismo. Mi lo ker a kompartí tambe, nos a risibí algun rato pasá un update di e sifranan, pero antisipando riba e desaroyo aki, Aruba Tourism Authority tambe a emití un estudio, a hasi un estudio di kon pa mitigá esaki, analisá i evaluá e situashon aki ku e CEO di ata. Nos a hiba diferente kòmbersashon ariba e tema aki. Nos por mira ku e sifranan di aprel turismo a krese ku 3%, esaki ta indikativo ku e ta stabil, lokual ku nos por mira ku lokual ku ta un notisia positivo ta ku e merkado di Canada a oumentá ku 3%. Nos ta premirá tambe i ata tambe ta premirá ku esaki lo sigui krese. E merkado di Sur Amerika a krese impreshonadamente ku 26%. Esaki ta un notisia hopi positivo tambe. Den e kuadro aki lo bo bai intensivá i mi ta sigur nos profeshonalnan di Aruba Tourism Authority ta vigilando e situashon, ta evaluando, ta raportando na minister tokante esaki i a intensivá tambe e esfuersonan pa bai inverti mas den e mercadonan cu den momentonan aki ta prometedor manera Sur America. Locual cu ta esfuersonan di Aruba Tourism Authority den momentonan aki ta pa aumenta e capacidad aereo den e mercadonan cu ta locual cu ta Europa y Sur America pa garantisa cu bo tin un plan di contingencia si cosnan por bay fout den bo mercado principal. Cu esaki nos kier comunica cu no tin motibo pa panico, e cifranan ta stabil, a cuminsa activa caba den e mercadonan cu ta mustra crecemento, mercadonan di Sur America, pero tambe Europa y esfuerzonan ta wordo haci. Aruba Tourism Authority ta haciendo un tremendo trabou pa por garantisa cu tin mas capacidad aereo, mas stoelnan aereo disponibel pa nos destinacion. Ja, minister mes tin algun vision cu por comparti cu nos cu lo bay haci den e proximo temporada, proximo aña? Manera por ehempel Soul Beach Music Festival cu ya no tin mas, pero a bay Sint Maarten, por ehempel. Den e mesun direccion ey, minister por comparti cu nos televidentenan kico ta minister su vision pa e proximo temporada pa atrae turismo cu no ta solamente e mercado cu tin internacional, pero kisas via concierto, via conferencianan? Tin algun cu minister por comparti cu nos? Sigur, den e cuadro aki ta un esfuerso colectivo di tur partnernan den industria. Sigur pa nos ta importante pa nos keda atrae y mantene nos destinacion atractivo pa bishitantenan cu ta bini nos destinacion cu e capacidad pa inverti uno di nos hendenan, pero tambe den nos economia. Esey semper ta e esfuerso pa garantisa pa atrae e turista y cu tin capacidad di inversion, y nos ta sinti cu nos mester bay ofrece e aspecto di autenticidad di nos hendenan. Nos tin cu garantisa cu nos ta bay transforma con nos ta midi e exito di turismo. Nos tin diferente indicadornan, pero den fase aki nos ta desea cu e exito di turismo ta wordo defini na satisfaccion di nos propio hendenan, di ofrece experiencianan autentico, cultural, di ofrece eventonan cu ta refleha ken nos ta como Arubiano, cu nos ta orguyoso di nos pais, cu laga esaki contagia e turista cu nos ta atrae. Y nos ta sigui haci esfuerso pa diversifica den mercadonan, mercadonan cu ta siendo hopi bon den momentonan, cu ta mercado di Sur America, bo por pensa riba Argentina, Brasil, Peru, guestnan, bishitantenan cu tin un capacidad di inversion, pero tambe pensa ariba Europa, sigui inverti den mercado di Europa pa atrae e turista cu ta bini Aruba pa experiencia ken nos ta, nos cultura, nos autenticidad, hunto cu Aruba Tourism Authority, cu tin un plan di implementacion fascinante, cu lo bay enfoca ariba aspectonan culinario, aspecto di wellness, tur esaki ta parti di nos vision y locual cu nos kier comunica ta tambe cu e modelo turistico cu nos ta desea di bay adapta, locual cu ta importante ta e happiness di nos propio hendenan tambe ta un punto di salida di cual nos ta midi e exito di turismo, cu nos hendenan, si nan ta sinti nan mes satisfecho cu turismo, si nan ta sinti nan mes contento, esaki nan por contagia nos bishitantenan cune. Y esaki ta significa cu nos ta bay haci un ehercicio tambe pa percura cu e aspecto economico, financiero, cu nos hendenan ta ricibi tambe miho condicion, miho circunstancia di trabou, miho condicion laboral, y nos lo bay inicia dialogo aki tambe pronto, y mi ta sigur cu tur esaki lo ta fructifero den beneficio di nos hendenan. Anto, nan ta bisa mi cu nan, minister, cu mi tempo a caba, pero nos kier bisa minister, no bay largo si, portanan ta habri pa nos keda duna informacion na pueblo, informacion corecto na pueblo, pasobra cu ta importante pa e pueblo keda bon informa riba tur loke ta sucede bou di minister su cartera. Prome cu mi termina toch, con ta bayendo, con ta cu nos sa un par di dia ora cu tin como minister, trabou ta largo, ora cu tin cuanto ora caba, 8:30, minister yega cas ainda, pero con ta bayendo, con ta bayendo cu e coordinador, ya caba minister tin full su oficina cla, nos a tende tambe di medio di comunicacion, como minister tuma empleado di partido contrario como coordinador, kico tin di berdad y con leu minister ta cu esey? No, e dianan ta largo y foi dianan ta intensivo, hopi compromiso. Pa nos ta un momento cu nos ta adapta, pero nos ta sumamente contento. Esey ta importante, nos tin un pasion grandi pa haci un trabou bunita pa Aruba, nos curason ta den lugar corecto y e bon ta cu nos ta jong, nos tin hopi energia, nos no ta cansa, nos tin hopi speed. Pero pa loke ta e comentario aki, no ta berdad, manera indica. Pon benoeming asina, esaki tin ku pasa ministerraad i di mi banda ningun dokumento a wòrdu produsí òf pasá dor di ministerraad ku ta konfirmá esaki. Ok, i minister ta kla kaba ku su ofisina òf ainda tin? Sí, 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 nos tin, nos ta wòrdu bon konsehá dor di bon konseheronan. E ta un proseso hopi bunita. Nos tin un bon ekipo di kual ku mi ta hopi orguyoso di dje. Nos tin ekspertonan finansiero, legal, riba área laboral, di turismo tambe i nos ta forma un ekipo hopi apashoná pa hasi un trabou bunita pa Aruba. Apenas nos tin mas o menos un luna den funshon, nos por a hiba kombersashon ku diferente departamentonan, sera konosí ku diferente personanan klave i esaki ta e momento manera mi a indiká di fase di implementashon. Palabranan mester konektá ku akshon den un manera ku ta benefisiá bidanan di hende. I mi ta kere ku turismo ta e kurason di nos ekonomia, nos tin ku kuid'é, fortifik'é i na momento ku esaki no ta satisfasé mas nos komunidat, hasi adaptashonnan pa garantisá e kontinuidat di esaki ku ta hopi importante pa nos. Aspektonan laboral tambe, nos tin diferente ahustashonnan ku lo mester bai wòrdu implementá. Lei di Arbowet ta un unu ku nos lo mester bai enfoká riba dje, enforsamentu di leinan laboral pa garantisá ku leinan laboral ta wòrdu ehekutá ta un otro proyektonan ku nos tin den momentunan aki komo prioridat. Tambe den e kuadro di ehekushon di e landenpakket tambe tin diferente tareanan ku nos tin ku bai hasi. E trabou no ta hopi, Ivo, i nos tin, manera mi a indiká, nos ta yòn, nos tin hopi energia i nos ta kontento ku e trabou i e privilegio ku komunidat ta duna nos pa por okupá e funshon aki. Minister, masha masha danki. Promé ku minister bai tòg nos kier puntra minister esaki. Ainda falta un minister pa yena tur e stulnan di minister pa yega shete. Nos sa ku tin un proseso ku minister òf ku parlamentario de mesa ta pasando den. Kiko ta un update ku minister por duna nos ariba e situashon ei? Sí, na e momentonan aki mi persona personalmente no tin informashon pa por duna un update. Sí lokual ku nos sa ta ku tin un proseso andando entre Departamento di Impuesto i Parlamentario de Meza ku ta un kolega di partido ku nos ta stima hopi, ku nos ta apresiá hopi i nos ta desea hopi forsa den e proseso aki. E ta un proseso sensitivo, delikado I mi ta kere ku nos tin ku lag'é na diskreshon di ambos partido ku na e momentonan aki ta den un bataya legal i di nos banda nos ta desea forsa hopi éksito i un braso fuerte. Ta un kolega di nos partido i nos ta apresi'é hopi. Un update e informashon mi no tin pa mi por duna un update. Dus e situashon ta mesun ku ku nos sa kaba, ke men te ainda no tin un nòmber nobo, ta wardando riba e impase ku tin entre Departamento di Impuesto ku e kandidat minister. Korekto, i den un estado di derecho tambe esaki ta sano pa duna kada ken e oportunidat pa nan por defendé nan mes riba e área legal. I mi ta kere esaki ta sosodiendo na e momentonan aki. Nos tin ku duna espasio na esaki pa despues nos mira e resultado di esaki. Minister, masha danki un biaha mas. No bai largo. Danki pa e entrevista. Anto hopi éksito ku e reto nobo, ku e trabou nobo ku minister ta hasiendo. Masha danki. Un plaser.